Neidio ymlaen i'r rhannau da gyda twf Swyddi Cymru Plus. Mae menyw ifanc a gwallt tywyll a bachgen ifanc a gwallt golau yn eistedd yn hamddenol ar fwrdd pŵl yng nghanol ystafell. Mae'r par yn cyflwyno eu hunain gan rannu joc a'i gilydd. Hiya, fy enw i Wela Sain Jones a dwi'n ser yn TikTok. Ser yn TikTok? Bach yn y tennis fla, Ellis. Alright. A fi yw Mirain, dwi'n gyflwynydd ac yn DJ, a heddi, yn i ma i helpu ti feddwl am dy dyfodol. Nawr siŵr o fod bod ti'n meddwl, Elis, sy'n syniad be fi eisiau gwneud gyda mywyd i, o paid y ffyni, chill. Ni ma i ti. Mae twf Swyddi Cymru Plus yn rhaglen amazing i helpu ti baratoi ar gyfer dy gam nesaf. Dysgu sgiliau newydd. Capsiwn, sgiliau. Cael hyfforddiant. Capsiwn, hyfforddiant. Magu hyder. Capsiwn, hyder. I baratoi ti am y byd gwaith. Neu helpu ti gael y swydd na i ennill tipyn bach o cash. Mae Mirain yn nodio wrth i bar o sbectol hael wedi hanimeiddio ymddangos dros ei llygaid. Ac os ti ddim yn gwybod beth ti'n mynd wneud y dyfodol ti, mae'n bod yn anodd gwybod beth yw'r camau nesaf, yn dwe? Ie, achos siŵr o fod ti'n gwybod beth ti eisiau gwneud, ond mae'n anodd gael y swydd achos dim profiad ati. O, mae'n anodd i bobl ifanc fel ni, neu dwi. Ond peidiwch y foeni, mae twf Swyddi Cymru Plus yma i ti. Bydde'n helpu ti gael mwy o hyder. Mae Elis yn clicio ei fysedd gan wneud gwyneb coeglyd. Elis, dim angen mwy hyder arno ti. Helpu ti ddarganfod beth ydy gryfderau a dy ddiddordebau. A hei, pwy a wyr, falle dy ddiddordeb fydd dy yrfa di yn y dyfodol. Helpu ti gael cymwysterau i agor ti lan i llwyth o gyfleoedd gwaith. Cynnig swyddi gyda cyflogwyr go iawn i ffindo mas beth ti'n actually hoffi wneud. Llwyth o gymorth i helpu ti fod ar dy orau a newn ni helpu ti ysgrifennu CV, paratoi ti am cyfweliadau, so bod ti'n... Barod i gael swydd? Pam bydde ti ddim moyn hwn? Sa'n gwybod, gael fy nhw'n mynd amser. Ac mae fe'n gwahanol i bawb wedi ei deilwra, treulad, i helpu ti gael y help ti angen. A sdim pwysau o gwbl, ti'n lli dechrau pryd bynnag ti moyn dechrau, i wneud siŵr bod ti'n cymryd y camau iawn ar gyfer dy ddyfodol di. Mae hwnna'n swnio'n amazing. Ti hyd yn oed yn cael dy dalu wrth y ffordd i bob wythnos, a, rhaid, unwaith ti gael swydd go iawn, cael cyflog go iawn. Sign me up. Dwi'n barod am y cam nesaf? Elis, be mae'n wneud? Gael mae Cymru'n gweithio ar dim 800, dim 28, 48, 44. Capsiwn, Cymru'n gweithio, dim 800, dim 28, 48, 44. Neu chwilio twf Swyddi Cymru Plus, Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth ar-lein. Capsiwn, Cymru'n gweithio, twf Swyddi Cymru Plus. I ti gael y bywyd ti'n heiddi. Mae twf Swyddi Cymru Plus yn raglen Lywodraeth Cymru ac yn rhan o blant i bobl ifanc. Mae Elis yn rhoi winc i'r camera ac mae sglein yn cael ei animeiddio wrth iddo wenu. Neidio ymlaen i'r rannau da gyda twf Swyddi Cymru Plus. Am fwy o wybodaeth, cysyllta â Cymru'n gweithio.